dak Umrangso along nelitum la Nongjir Production apharman nelitum la Lamarjanso nangshooting lo, kanghon. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So kadokave lapen neli channel kelang arat aphan tame kardom pajirlo, lapen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe tha don marli atum. Lasi pini avideo, pini vlogs abang ke lapu-an don marli atum, lapen interesting pikani lapen nanglitum kecheng kejun lang thorlo pulote di ekdom langme pikani. Lasi pini avideo, pini vlogs abang ke lapu-an lo, mane di shooting vlogs mate album shooting avideo si nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi kadokave tame kecheng pen kejut ta nanglangbom lapen nanglang thorlo pulote nangchinibompo don atum. Lasi pu nanglangbom nangchinibompo lapen nanglitum tame nangpaklangbompo. Lasi to pu nanglangbom nangchinibompo. So lalo don atum. So don marli atum, mane di adim abang ke nangle-etlo, mane jongsi mane nangle lang adim di lapen mane Golfil alongsi do non nelitum yo, mane timos tame thepik an lapen neli se tame arjulongledet ta theklo. Ke lang ingselo, pu ke neli ke lang ingselo yo. Si non abang ke mane shooting video vlogs abang paklangpo nanglitum aphan kadokave tame. Nanglangbom nangchinibom. Don marli. So don atum, non abang ke actor actress atum mane di dress change lang, non abang ke di dress change po apar ke aphi chengthupitpo shooting abang ke di. Langbomlo, aphi do actor ke. Ke, aphrang neli aphrang dolo cameraman, cameraman dambomlo neli aphrang sitame. So, non pulo nanglangbom non ke, ha, dance mane kedampo, ha, dang di, min, adim lo asi. Don atum, non ke pini lo, ani sa porlo yo, non sitame jujala, mane shoot bomlo, non aji team an non si dolang, ketang adi, non ke shoot bomlo yo. Ke pu chingbai ta dolo, hai, ta si dolo, lun ke rotin lo lagi. Ke pu actor actress dolo, ke pu ke cameraman, ani dolo. So, don marli atum, non abang ke pini lo drone shot angdeng lo yo, drone shot asin si mane kehumi pelo yo, non abang ke di lasi non abang ke pini lo drone si kapangjarpo yo, lasi non abang ke drone kapangjarpo, anke pu yo, hala pini lo boss sitame ready lok lok lo, lasi non kapangjar aphan adi, non ke drone shot asin lo yo, lasi langmesen ni avideo abang. So, don atum, non abang ke video shoot bomlo yo, anke pu producer atum dolo, dak kelang atum hedi yo, anke pu abang ke actor actress dolo, lasi langmesen ni don marli atum, laso video album hedi Nongjir Production along kadokave sitame humri damnon lapen subscribe damvek lapen langdamvek na video abang lapen langmepik ani, lasi langdamnon don marli. A few moments later. Hello, don marli, pini ladak Umrangso along nelitum la Nongjir Production apharman nelitum la Lamarjanso nangshooting lo, kanghon pu Lamarjan. Lasi labangso kashooting along lapu kehai Raju Official aphan tame chetonglo, lapen ke alanglitum tame ladak vlog selam lo labang. So, nelitum kaselam Lamka Narjan, alanglitum channel through ahin pen tame mane nangpachethang pipo pusi neli tame alanglitum aphan ning thelo lapen ke anke neli tame la neli viewer atum aphan chiningri thot abang ke lapulo, la neliphan nangkelangdunver mate la neliphan nang support dun asonthotsi lapu alangli Raju Official atum tame alanglitum channel tame subscriber padunnon, share pidunnon, ansose support dunnon, lasi neli ahin pen lamthe kelam lo. So, non marli atum, non abang ke dak kaprek adim si vangthu la location hedi, location change lo, lasi non abang ke mane kapajutpo pulo dak hedi, shooting abang ke dak last lo, last clip lo dak hedi, dak shootpo apar ke pini lo kijutpo tho shooting abang hedi. Oh, ya, boss atum an ya, dak si dolo, ansi. kedang bom la. Lasi to nanglang bom lapen nangpaklang bom bom. Malom so pen dei. To nanglang bom. So, don marli atum yo, non ke pine lo, thengthu ajo si do yo, non ilitum dei. Dak thengthu ajo si dolo yo. Non ke dak last scene hum lang dolo. Ke, non ke dak si dolo. Ke, dak si dolo yo. Non. 2000 years later. Lasi don marli atum, kadokave aphan tame choro la lapen nanglitum kecheng kejut an. Neli video nangkelang apot choro parpik la lapen. Kadokave sitame, neli channel jongsi subscribe kelang pulote subscribe ik pinon lasi pini. Video jongsi langmesen pulote like, comment lapen share iknon lapen. La non album akimi ka-release si channel along sitame nanglitum humri tama lapen channel amen abang ke Nokjir Production ko. Channel along sitame nanglitum subscribe tama, kadokave lapen neli viewers do-an sitame, laso channel along langdam vek lapen langmesen ni a-video sitame album sitame dei langmepik ke, athema pen pini neli dak nangkelangdun pen masi mane a-video abang ke dei pura hit tang, hit etlo pule pu tame lo a-video abang ke dei langmepik an masi kadokave tame langdam non lapen share pinon kadokave tame lalo kachinghon kenangsot Karbi an ke lasi mo next video along le puthot chetong thik nang lapen nanglitum kadokave tame comment nangpinon don marli atum lasi pini video kan velo. So bye bye.